çağırıyorsun? Çünkü gidip ondan arkadaşını getirmesini rica edeceğiz. Biz niye almıyoruz? Nasıl gidecekmişiz oraya? Sihirle hemen gidip alıp geliriz. Çilekçim, hiç kimse bizim peri olduğumuzu bilmiyor ki. Hem aşağıda bizi kahvaltıya bekliyorlar. Şimdi ortadan kaybolamayız. O zaman aşağı inelim. Diyelim ki Çilek'in bir arkadaşı aradı. Yurttan onu alıp geleceğiz diyelim. Ya biz de sizinle birlikte gelelim derlerse? Onları peri esirgeme kurumuna götüremeyiz ki. Değil mi? Hem derlerse ki ne zaman telefon etti de Çilek'in arkadaşı çağırdı, ne cevap vereceğiz? Merak etme, sabırsızlanma. Perihan teyze şimdi gelir. Perihan teyze! Merhabalar. Kötü bir şey yok ya. Yok yok, Çilek'in peri esirgeme kurumundan çok sevdiği bir arkadaşı onu görmeye gelmek istiyormuş da yetişkin birinin gidip onu alması gerekiyor. Ay öyle mi? Hay aslında ben de gidip alırdım ama biliyorsun. Bilmez miyim hayatım? Ben hemen gidip getiririm. Sen hiç merak etme. Çabuk ol Perihan teyze. Onu çok özledim. Ay çok mu iyi arkadaşım bu senin? Adı ne? Alara dünyadaki en iyi arkadaşım. Ay o zaman ben hemen gidip Alara'yı getiriyorum işte. Perihan teyze, lütfen gelirken onu sıkı sıkı tembihle, olur mu? Biliyorsun bizim peri olduğumuzu bilen hiç kimse yok. Sen hiç merak etme hayatım. Bay bay, görüşürüz. Güle güle. Çilek, arkadaşım bir şey belli etmez değil mi? Aslında biraz yaramaz bir peridir. Sır saklamaz ama ben onu tembihlerim. Merak etme. Kaçma yakalayacağım. Seni yakalayacağım. Sen kaçma. Evet. Hadi tamam bırakın artık çocuklar. Hadi sofraya oturun bakayım. Alacağınız olsun. Siz beni öyle uyandırır mısınız? Benden çekeceğiniz var işte. Günaydın şekerim. Hayatım günaydın. Günaydın. Mua. Bak. Aa, kim hazırladı bu güzel sofrayı? Baba işte sürpriz buydu. Ama yumurtalarla kızarmış ekmekleri Çilek yaptı. Çilekten mi? De o ekmek kızartma makinesini çalıştırmasını bilmez ki. Yumurta da haşlayamaz. Biliyormuş. Ya vallahi billahi ben yardım etmedim. Telefonda annemle konuşuyordum. O sırada göz açıp kapayıncaya kadar yapmış. Ben bakarım. Hoş geldin Perihan teyze. Yoksa. Bak sana kimi getirdim. Alara. Çilek. Dudu, Dudu. Eda. Telefon mu çalıyor? Alo? Merhaba Umur amca. Annemle mi buluşacaktınız? Bir dakika bakayım uyanmış mı? Annem evde yok. Bana seslenmeden çıktı herhalde. Muhtemelen sizinle buluşmaya geliyordur. Tamam, görüşürüz. Eda, hayır, Eda. Bu babanın sesi. Neler oluyor? Babacığım neyin var? Bilmiyorum. Öksürmekten nefes alamıyorum. Ateşim de var galiba. Sen yanıyorsun. Sabahtan beri sesleniyorum. Annen de sen de duymuyorsunuz. İyi değilim. Ay dur. Hemen annemi çağırayım seni doktora götürelim. Nerede annen? Şatoda değil mi? Umur amcayla buluşmak için Betüş'ün kafesine doğru gidiyordu. Herhalde yoldadır. Anne! Ne var Eda? Anne, babam çok hasta. Hemen eve geri dön. Dönemem. Umur'la randevum var. Umur'la buluşmaya gidiyorum. Ay gitmemem için yapıyor bütün bunları, kıskanç. Ya vallahi hasta. İnanmıyorsan gel kendin bak. Hadi oradan. Yutmam. Umur'la
buluşmamızı engellemek için yapıyor bütün bunları. Vicdansız. Senden gelecek yardım eksik olsun. Öleyim de vicdan azabı çek. Merak etme baba. Annem yoksa ben seni hastaneye götürürüm. Hadi gel gidelim. Ay ne olur bir şey olmasın. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.